Hérna erum við komið með Sjúk flöggin. Sjúk flögg. Þetta rosalega stór kassi, sko. Við ætlum að opna hann. Þetta svolítið flott. Ok. Til hamingju með nýja spilið þitt. Takk fyrir. Það spilastokkur. Hérna eru spilin. Þau eru svona 3000. Ok, spennó. Þeir eru með svona góðan chunky bunka hérna. Ok. Grænt flagg og rautt flagg. Grænt fyrir gott, rautt fyrir slæmt. Ég skal taka rauða. Ég skal taka græna. Ég fæ græna. Nei, skiptum. Ef að skipta. Rautt flagg. Slæ. Ok, maður fær sérst græn flögg. Og hérna er rauð flögg. Ég held að ég hendi bara svona í þennan. Þú hendir það. Grænt á þig. Grænt á mig? Já. Þá hendi ég í rautt. Nei, ekki rautt á mig. Ekki rautt á þig? Nei, aldrei. Ok, og ekki bara byrja þetta. Þú vilt elska mig, eiga mig, þetta sjúk ást. Þú vilt leiða mig, sækja